สวัสดีค่ะ นี่เป็นงานยี่เป็งอำเภอสันทรายนะคะ ในปีนี้ก็ได้จัดสถานที่สวยงามมากนะคะ พี่น้องอย่าลืมมาเที่ยวเทศบาลสันทรายหลวงนะคะ Chi lehˬ le เทศบาลสันทรายหลวง อำเภอสันทราย awˬ hk'aw lo ลอยกระทง pawehˇ luˉ te chehˇ ve le yaꞈ puiˉ taˍ loꞈ e ve mehˍ. Laˇ hu yaˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ a ve, ca nyi ca guiˇ la awˬ ha ca htawꞈ laˇ mehˍ. Awˬ ti daꞈ jaˇ, suhˉ ve maˍ ve daꞈ jaˇ, aˬ miˍ keu a ve daꞈ jaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mehˍ mehˍ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ hawˉ hpoˆ a ve daꞈ jaˇ mehˍ. Kaˇ deh kuiˬ kaꞈ k'ai jaˇ, เทศบาลสันทรายหลวง g'uˇ suhˍ hpawˇ cuˉ awˬ le ศูนย์ออกกำลังกาย te kuiˬ cawˇ paˇ awˬ mehˍ. Iˉ kaˆ kaꞈ cawˬ le ลอยกระทง pawehˇ te chehˇ ve, teˇ hk'awꞈ le le ลอยกระทง pawehˇ luˉ te ve mehˍ le เทศบาลสันทรายหลวง awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ hk'awꞈ kaꞈ le taˍ chehˇ awˬ mehˍ. 2567 hk'awꞈ le Htaiˇ hkawˇ law k'o งานยี่เป็ง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ปี 2567 ก็สวยงามมากนะคะ พี่น้องทุกท่านมาเที่ยวมาชมกัน มาซื้ออาหารอร่อยๆ กันนะคะ Chi le เทศบาล ve aˬ miˍ teˇ g'uiˬ daꞈ jaˇ le awˬ ha htawꞈ kuiˬ nyi guiˇ kuiˬ daꞈ jaˇ mehˍ. Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca nyi ca guiˇ la le awˬ ti daꞈ jaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ le taˍ ve mehˍ le ca nyi ca guiˇ la teˇ g'aˇ le le a kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ. เทศบาลสันทรายหลวง ลอยกระทง pawehˇ te chehˇ awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le ลอยกระทง pawehˇ ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง le teˇ g'aˇ le le ca guiˇ la mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon daꞈ piˇ. สวัสดีค่ะ นี่เป็นงานยี่เป็งอำเภอสันทรายนะคะ ในปีนี้ก็ได้จัดสถานที่สวยงามมากนะคะ พี่น้องอย่าลืมมาเที่ยวเทศบาลสันทรายหลวงนะคะ Chi lehˬ le เทศบาลสันทรายหลวง อำเภอสันทราย awˬ hk'aw lo ลอยกระทง pawehˇ luˉ te chehˇ ve le yaꞈ puiˉ taˍ loꞈ e ve mehˍ. Laˇ hu yaˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ a ve, ca nyi ca guiˇ la awˬ ha ca htawꞈ laˇ mehˍ. Awˬ ti daꞈ jaˇ, suhˉ ve maˍ ve daꞈ jaˇ, aˬ miˍ keu a ve daꞈ jaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mehˍ mehˍ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ hawˉ hpoˆ a ve daꞈ jaˇ mehˍ. Kaˇ deh kuiˬ kaꞈ k'ai jaˇ, เทศบาลสันทรายหลวง g'uˇ suhˍ hpawˇ cuˉ awˬ le ศูนย์ออกกำลังกาย te kuiˬ cawˇ paˇ awˬ mehˍ. Iˉ kaˆ kaꞈ cawˬ le ลอยกระทง pawehˇ te chehˇ ve, teˇ hk'awꞈ le le ลอยกระทง pawehˇ luˉ te ve mehˍ le เทศบาลสันทรายหลวง awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ hk'awꞈ kaꞈ le taˍ chehˇ awˬ mehˍ. 2567 hk'awꞈ le Htaiˇ hkawˇ law k'o งานยี่เป็ง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ปี 2567 ก็สวยงามมากนะคะ พี่น้องทุกท่านมาเที่ยวมาชมกัน มาซื้ออาหารอร่อยๆ กันนะคะ Chi le เทศบาล ve aˬ miˍ teˇ g'uiˬ daꞈ jaˇ le awˬ ha htawꞈ kuiˬ nyi guiˇ kuiˬ daꞈ jaˇ mehˍ. Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca nyi ca guiˇ la le awˬ ti daꞈ jaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ le taˍ ve mehˍ le ca nyi ca guiˇ la teˇ g'aˇ le le a kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ. เทศบาลสันทรายหลวง ลอยกระทง pawehˇ te chehˇ awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le teˇ g'aˇ le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le ลอยกระทง pawehˇ ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง le teˇ g'aˇ le le ca guiˇ la mehˍ. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon daꞈ piˇ.